At straed. Gabe Kirchhoff, mae'r tafled yn mynd. Dan Jeffries. Teg at y canol. Peniad Lee Jenkins allan at Kai Whitmore. Ashley Evans. Yn ennill y peniad. Meddiant dal. Efo Pen-y-bont i'r canol! Oh, Merkit! Gan Chris Venables! Croesiad hyfryd! Gan Cain Owen! A Venables ar y foli! Wel, allwch chi ddim taro hi'n wella hynny! Rhys Abrasisi ar gec gornal yn ynddo fyn. Kai Whitmore ar peniad. Mi oedd o'n peniad rydd. Syth a dwylo Adam Prisbeck yn y diwedd, ond rhybydd i Pen-y-bont yma na. Tafliad teg at Gabe Kirchhoff yn y cwrt Cosby. Mae nôl i Elliot Richards. A rywsyd. Dwi'n bod hwnna'n taro Chris Venables. Mae Elliot Richards a'i ergyd. Mae'n gwiro yn angharedig i Pen-y-bont. Jenkins ymlaen at Rhys Abrasisi, cyffyrddiad i gyfeiriad Ben Fawcett. Allan at Iori Humphries ar y dde, croesiad isel gan Iori Humphries. A hwnna yn saff yn wylo Adam Prisbeck. Guy Whitmore mewn digon o le ar y chwith. Heibio i Elliot Richards, heibio i Ashley Evans. A'r bas yn fler yn y diwedd, ond rwysyd mae Rio Dyer yn cipio'r meddiant yn ôl. Chwarae mantais nawr ni, mae Martel Taylor Crossdale yn y cwrt Cosby fan hyn yn croesi. A chic gornel fydd hwnna i Hwlffordd. Gwaith da gan Kai Whitmore yng nghanol Kai. Rhys Abrasisi ar gicrydd i'r canol. Harry John ar ergyd, hwnna'n gwiro. Mae yna weiddi am lawio, ond cam sefyll i'r penderfyniad yn y diwedd yn erbyn Hwlffordd. Kai Whitmore yn derbyn y bel gan Iori Humphries. Laen gan Humphries, tuag at Rion Dyer. Nôl i Humphries, ar bas tuag at y canol yn canfod Martel Taylor Crossdale. Mae yna ergyd, mae yna arbediad gwych yma yna i atal Ben Fawcett. Cyfle gwych i Hwlffordd. Kai Whitmore. Kai Whitmore ar ymyl y cwrt Cosby yn trio canfod chydig bach o le. Rio Dyer sydd efo fo. Rhys Abrasisi'n croesi. Hwna yn syth i ddwylo Adam Prisbeck. Ac mi fydd na drosedd arno fo'n fyna. Iori Humphries yn neidio mewn ar y golwr. Dolan a byth yn mynd i gyfri nag oedd. Nôl at Rhys Abrasisi. Mae'r tafliad yn mynd. Abrasisi i'r canol. Mae Adam Prisbeck yn dod allan. Dio ddim yn hawlio hwnna. Mae'r bel dal yn rhydd a Prisbeck yn y diwedd sy'n clirio. Rhys Abrasisi'n codi hwnna'n ôl i'r canol. A'r penedd allan gan Dan Jeffries. Mewn i'r canol mae hwnna'n mynd. Oddi ar ben Sean McDonald a'r penedd mlaen gan Lee Jenkins. Prisbeck oedd yn cyrraedd yno. Martel Taylor Crossdale trio cael ergyd. Ac allan yn y diwedd gan Ashley Evans. Mae Mike Pen-y-bont yn gweiddi. Bod yr amser ar ben Griffiths tuag at y gornel a dyna'r chwiban ola. Pen-y-bont wedi ennill. Pen-y-bont sy'n cipio'r seithfed safle. A Pen-y-bont fydd yn chwarae yng Nghema ail gyfle Ewrop.